Правительство чыылиин республика пазы хара таста пол парған киректең пастаан. Анда сӧп-сап тастаҷаң орын кӧсче. От позырахта 22 июльда сығыс килген. Аны пос кӱзінең ӱзӱріп пастааннар. Че саңай тохтадып аларға ам даа киліспеен. Чуртағҷыларға хорғыс чоғыл, че тӱдӱн паза чабал чыс ибіркі чирлерге тарапча. Виктор Зимин хара таста сағыбаан кирек режимін чарлабасты. Сағамғы туста ӧртті ӱзӱріп 24 техника хайынча. Ол санда сигіс КамАЗ, пис бульдозер паза анаң даа пасхазы. И Виктор Михайлович харазын сыххан позы андар кӧрген, и чахығ пирген, прай службалар харазын ох иртіргеннер чыылығлар, уғаа тирең, 10 метр азыра тіпчелер. Ещё мының алнындағы советский тустарда, Исхож тоғынчатхан тустардаң сығара, нимелер анда сӧп-саптар халғаннар. Халғанҷы туста сӧп-сап тастаҷаң орыннар сури пастағызына кӧдірілбинче. Ӱр ниместе Боград аал хыринда чол хастада похсах тӧкчең орын чох иділген. Пу кирекке ӧнетін ахча позыдылған. Ол ідӧк сыбыра ысталҷаң, анда маллар ниместең чӧрҷеңнер. 21 июльда республика пазынзар пу ох сурығҷа Пии аалның чуртағҷызы айланған. Республика пазы пазағы чылда мында санитарный кирексіністерге нандырчатхан наа полигон пӱдірілер теен. Наа программа хоостыра 11 азыра полигон твёрдобытовых отходов пӱдіріл парарға кирек республикада. И оператор, хайди орыс тілінең тіпчелер, кем ол сӧп-саптарды чігер, завод пӱдірілер и чох иділер. Но ол тустарға читкенҷе, ам вот мындағ киліс парча хайығлар чапчаң аларға. 21 июльда Хакасияның аймах пулуңнарында правительство кізілері чоннаң тоғазып чоох алысханнар. Пу оңдайнаң республикада 425 кізі тузалан халған. Кӧбізі постың нимес халых сурығларын пӧгерге полызығ сурған. Орғы хайында мындағ оңдай пазох пирілер, кӱні сағам таныхталғалығ, соонаң пілдістіг полар. Республика пазы чыылығда Боград аймааны хайиин хатап айландырған. Муниципальный пӱдісті тилідер пастағы проект анда толдырылып пастапча. Анаң пасхазына тес читер. Паза пӱӱл чолдағы тыхтағ тоғыстарына ӧӧн хайығ айландырылча. Чылығ тус тоозылғанҷа оларны наҷылап иптеп саларға кирек. Сағам 27 чӧптезігнің алтызы толдырыл парған, пасхазы даа тузында иділ парарға кирек.